Les grains de sable qui mesurent ma vie sont comptés. Ici, je dois demeurer. Ici, ma vie doit finir. Sanguinaire Clifford, farouche Northumberland, je défie votre inépuisable fureur, un surcroît de frénésie. Je suis votre cible, et j'attends vos coups. Rends-toi à notre merci, fier Plantagenet. Oui, à cette même merci que son bras implacable montra pour mon père quand il lui régla son compte. Les cendres, comme celles du phénix, peuvent produire un oiseau qui me vengera de vous tous. Dans cet espoir, je jette les yeux vers le ciel en me moquant de ce que vous pourrez m'infliger. Pourquoi n'avancez-vous pas? Quoi? Être deux contre un et avoir peur? Ainsi combattent les couards quand ils ne peuvent plus fuir. Ainsi les voleurs, condamnés, désespérant de vivre, exhalent l'invective contre leur bourreau. Oh Clifford, mortel homme qui accuse de lâcheté l'homme dont un regard menaçant te faisait défaillir et fuir. Je ne veux pas faire assaut de parole avec toi. Je veux lutter corps à corps et rendre 4 coups pour 1. Arrêtez, vaillant Clifford. Pour 1000 raisons, je désire prolonger un peu la vie du traître. La fureur le rend sourd. Parle-lui, Northumberland. Arrête, Clifford! Ne lui fais pas l'honneur de te piquer le doigt même pour lui percer le cœur. Quand un chien montre les dents, quelle valeur y a-t-il à lui fourrer la main dans la gueule alors qu'on peut le chasser d'un simple coup de pied? Ce traitement lui réserve votre grâce maintenant? Brave guerrier. Faites-le se tenir debout. Lui qui voulait embrasser les montagnes de ses bras étendus, mais n'a fait qu'effleurer leur ombre. Quoi? C'est vous qui vouliez être roi d'Angleterre? Vous qui festoyiez dans notre parlement et faisiez des serments sur votre haute naissance? Où est votre ribambelle de fils maintenant pour vous soutenir? Le licencieux Édouard et le robuste Georges. Et où est ce monstre? Ce vaillant bossu? Votre petit Dicky? Qui de sa voix toujours grondeuse avait coutume d'encourager son papa à la révolte. Et où est donc, entre autres, votre Rutland, chérie? Regardez, York. J'ai trempé ce mouchoir dans le sang qu'avec la pointe de sa rapière, le vaillant Clifford a fait jaillir du sein de l'enfant. Et si tes yeux ont des larmes pour pleurer sa mort, je te donne ceci pour sécher tes joues. Hélas, pauvre York, si je ne te haïssais pas mortellement, je m'apitoierais sur ton misérable sort. Je t'en prie, désole-moi pour m'égayer, York. Quoi? Les ardeurs de ton cœur ont-elles à ce point desséché tes entrailles que tu ne puisses verser une larme sur la mort de Rutland? Pourquoi tant de patience, là? Tu devrais être furieux. Mais c'est pour te rendre furieux que je me moque ainsi de toi. Trépigne, rage, écume, que je puisse chanter et danser. Oh, je vois. Pour m'amuser, tu veux un salaire. Une couronne pour York. Et vous, milord, inclinez-vous bien bas devant lui. Tenez-lui les mains pendant que je saigne sa tête de cette couronne de papier. Et ma foi, messieurs, il a l'air d'un roi maintenant. Mais comment se fait-il que le grand Plantagenet soit couronné si tôt et viole son serment solennel? Si je ne me trompe, vous deviez être roi que quand Henri aurait donné la main à la mort. Oh! C'est un crime bien trop impardonnable! Abat cette couronne! Et avec cette couronne, abat cette tête! Que le temps qui nous suffise à respirer suffise à le mettre à mort. Je réclame cet office en souvenir de mon père. Non. Laissons-le faire ses oraisons. Loups de France. Pire même que les loups de France. Toi, dont la langue est plus venimeuse que la dent de la vipère.
qu'il sied mal à ton sexe de triompher ainsi, telle une Amazone impudique, des malheurs de ceux que la fortune fait captifs. Si ton visage était aussi impassible qu'un masque, rendu impudent par l'habitude du crime, j'essaierais, orgueilleuse reine, de te faire rougir, de dire d'où tu viens, de qui tu descends. J'en serais assez pour te couvrir de honte si tu n'étais éhontée. Ton père porte les titres de roi de Naples, de Sicile et de Jérusalem. Et pourtant, il a moins de fortune qu'un fermier anglais. Est-ce ce pauvre monarque qui t'a appris l'insolence? Elle est inutile, elle ne t'apporte rien, orgueilleuse reine. À moins que tu ne veuilles vérifier le proverbe qui dit que à cheval et rien de sa monture. C'est la beauté qui fait souvent l'orgueil des femmes, mais Dieu sait combien la tienne est mince. C'est pour leur vertu souvent qu'elles sont admirées, mais le contraire en toi suscite la stupeur. C'est la dignité qui en fait à nos yeux des êtres divins. Mais c'est l'absence de cette qualité qui te rend abominable. Tu es l'opposé de tout bien. Comme le sommes-nous des antipodes, ou comme le midilé de Saint-Andréan. Oh, garde tigresse, cachée sous la peau d'une femme, comment as-tu pu verser le sang vital de l'enfant et dire au père de s'en essuyer les yeux avec, tout en gardant un visage de femme? Les femmes sont tendres, douces, compatissantes, sensibles. Toi, tu es dur, implacable, inflexible, cruel et sans remords. Tu voulais que je pleure. Eh bien, tu es ce que tu voulais. Tu voulais que je rugisse. Eh bien, tu es ce que tu désirais. Car la fureur du vent chasse les incessantes averses, et lorsqu'elle s'appelle, il se met à pleuvoir. Ces pleurs sont les obsèques de mon bien-aimé Rutland. Et chaque larme crie vengeance contre toi, cruelle Clifford. Et contre toi, perfide française. Ces douleurs me meuvent à ce point que j'ai du mal à retenir mes larmes. Son visage, des cannibales affamés auraient craint de le toucher. Mais vous êtes plus inhumain, plus inexorable, 10 fois plus que les tigres des Hyrcanies. Voilà, barbare, les pleurs d'un père infortuné. Ce linge, tu l'as trempé dans le sang de mon cher enfant. Et moi, j'en lave le sang avec mes larmes. Allons, garde ce mouchoir et va te vanter de ceci. Et si tu racontes cette triste histoire avec exactitude sur mon âme, ceux qui l'entendront verseront des larmes. Oui, mes ennemis même verseront d'abondantes larmes et diront hélas, ce fut un acte pitoyable. Allons, reçois cette couronne, et avec cette couronne, ma malédiction. Et puisses-tu, dans ton affliction, trouver les réconforts qu'en ce moment je recueille de ta main trop cruelle. Implacable Clifford, envoie-moi dans l'autre monde, que mon âme monte au ciel et que mon sang retombe sur vos têtes. Même s'il avait été le bourreau de toute ma famille, je ne pourrais m'empêcher de pleurer avec lui devant cette douleur profonde qui étreint son âme. Eh bien quoi, Mère Saint-Merlin? Voilà la larme. Songez au tort qu'il nous a fait à tous. Et cette pensée séchera bientôt vos temples. Voilà pour mon serment. Et voilà pour la mort de mon père. Et voilà
pour venger notre roi au noble Ouvre-moi les portes de ta miséricorde, Dieu de grâce. Mon âme s'échappe de ses blessures et monte vers toi. Coupez-lui la tête et placez-la sous les portes de la ville. En sorte que York domine la ville, York.